Esselâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ 23-ü, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. İslâatlar ve Ukrainağa yatırım celp ettirilmesi, bu meseleler Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ve Yaponiya parlamentiniñ rehberligi tarafından muzakere etildi. Mesleatçılar adasınıñ reisi Akiko Santo qayd etkenine köre, Ukrainada Yaponiyanıñ 40 şahsiy şirketi qayd etilgen. Aynı zamanda, yapon iş adamları Ukrainanıñ yüksek seviyede inkişaf ete bilecegini bildire. Bundan evel Ukraina prezidenti Kıyivniñ Tokio ile işbirlik imkânlarını Yaponiya-Ukraina birleşmesiniñ azaları ve Yaponiyanıñ Halqara işbirlik agentliginiñ prezidentinen muzakere etken edi. İş ziyareti çerçivesinde Volodımır Zelenskıy Almaniya prezidenti Frank-Valter Ştanmayernen Donbasstaki vaziyet aqqında laf etti. Bu sene işğal etilgen Qırımda insan aqlarını bozuv adiseleri çoqlaştı. Qırımtatar resurs merkezi ve Milliy Meclis bu seneniñ doquz ayı içün neticeler çıqardı. Hususan, yarımadada 126 tevqif etüv, 282 tutuluv, 578 insannı adaletsiz mahkemeden marum etüv, 69 siyasiy mabüsniñ etap etilmesi ve 80 tintüv qayd etilgen. Olarnıñ bir qısmı diniy sebepleri taşıy, dep bildire Milliy Meclis azaları. Qırımtatar halqına qarşı basqı eksilmey. İşğal etilgen Qırımda Rusiye siyasetiniñ kerçegi şudır, Rusiye işğalini tanımağan er kes mıtlaqa Qırımdan çıqarılmaq kerek. Bu da işğalcilerniñ yarımadada tamır halqnı yoq etmege istegenlerini daa bir kere tasdıqlay. Ukrainağa qol tutuv, siyasiy destek, trans vaqıfları, ortaq talimler ve arbiy potentsialnıñ eyiliştirilmesi. Böyle etip NATO Ukrainağa qol tuta, dep bildirdi Brüsselde keçken matbuat konferentsiyası vaqtında NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg. Onıñ qayd etkenine köre, NATO iç bir zaman Qırımnıñ işğalini tanımayıp, Kıyivge islâat ve iqtisadiy stabillik faaliyetinde elinden kelgeni qadar yardım etecek. Baş kâtip Şimaliy Atlantik Alyans vekilleri Ukrainanı 30-31 oktâbr künleri ziyaret eteceklerini hatırlattı. Elbette, baş kâtip olaraq ortaqlarımıznı Ukrainağa qol tutmağa çağıram. Treningler, körüşüvler ve trans vaqıflarına tarımlar daa çoq olmalı. Rusiye ve vaqtınca Kıyivniñ nezareti altında olmağan Donbass topraqlarında apishanelerde bulunğan ukrainlılarnıñ azat etilmesi içün areket birleştirilmesi. Sabıq Kreml mabüsi Oleg Sentsov Ukraina ve Avropa ükümetlerini böyle areketlerge çağırdı. Bu aqta o Varşavada Ukrain kino künleri çerçivesinde zenaatdaşları ve jurnalistlernen körüşüv vaqtında laf yürsetti. Oleg Sentsov bir çoq ukrainalı siyasiy sebeplerden, yani Ukraina tarafdarlığı ve Vatanına sadıqlıq içün Rusiye türmelerinde tutulğanını hatırlattı. O, Poloniya meslekdeşlerine destek içün teşekkürlerini bildirip, poloniyalılar oña ukrainlılardan da çoq destek köstergenini qayd etti. Eñ az 200 kişi Donbassta separatistlerniñ qolunda tutula. Olarnı tutuluv şaraitleri de maña köre daa beter. Şimdi de olarnı nasıl etip çekiştirgenlerini ve olarnen ne olğanını bilmeymiz. Olar da yaramay şeyge oğrağanını añlayım. Tamam bu mesele şimdi eñ çoq muzakere etilmek kerek. Rok temu byłem pod ambasadą rosyjską. Keçken sene Rusiye elçiligi yanında Oleg Sentsovnı boşatıñız degen plakatnen tura edim. Şimdi de onı mında körip, onen laf ete bilgenimden pek memnünim. Ankara Suriye şimalinde daa altı künge ateş toqtatılması rejimini uzattırdı. Bu aqta Türkiye ve Rusiye prezidentleri Soçide körüşüv vaqtında añlaştılar. Bu vaqıt içinde Suriye kurdlarınıñ quvetleri Türkiye sıñırından 30 kilometr mesafege keri çekilmek kerek. Oktâbrniñ doquzında Türkiye ordusı Suriyede Barış pınarı areketini başladı. Ankara Suriye kurdlarını sıñırından uzaqlaştırıp, sıñır civarlarında telükesizlik bölgelerini yaratmaq istey. BMT, Avropa Birligi ve ABD bu ameliyatnı tenqit etti. Dünyada bu areket gumanitar felâket sebebi ola bileceginden saqınalar. Ukrainada ABD elçisi Donald Trump ABD Washington, Ukrainada ABD elçisi Donald Trumpnı Volodımır Zelenskiyge basqı köstermesine qabaatladı. Bu aqta oktâbrniñ 22-sinde Vilyam Teylornıñ çıqışına atıf etip Washington Post haber etmekte. Jurnalistlerniñ malümatına köre, Washington Kıyivge yardım eteceginiñ esas şartı, kelecek prezident saylavlarında Trumpnıñ ğalebe qazanması. Başqa şaatlar kibi Teylor şaatlığını qapalı şekilde yaptı. Bu malümatnı jurnalistlerge salonda olğan demokratlar bildirdi. Amerika Birleşik Devletlerinde büyük siyasiy dava Trumpnıñ Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiynen telefon qonuşmasından soñ başlandı. Trump Kıyivni Amerika saylavlarına kirsetip, onıñ esas raqibi Co Bayden ve onıñ oğlu Hanterge qarşı taqiqat başlaycaq olğanında şeklene. Bu sebepten demokratlar ABD prezidentiniñ impiçment ketişatını başlattı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence!